Adong mahamuna sada video hutoton kesalaw manotto videoi dido inattai masongonon. Suamiku baru pulang dari pesta. Dia sebagai tulang. Kita buka dulu amplop-amplopnya ini ya. Berapa jalang-jalangnya dikasih. Kalau banyaknya senang kita, tapi kalau sedikitnya kecewa kita. Inattai. Dibuka amplop naon. Adong isina 50.000. Dido inattai molo songonod do isina tumagod do dang lau tu pesta alana nunga persadarian mulai jam sada sahat 7 malam nunga pitu jom. Lo bisianon dapot na do molo karejo. Bohado menurut tamu inattai. Jadi songonon inang walusi mahamuate. Molo tu pesta do hita dang na mga lului pangomoan. Alana molo dirimangat do pasti rugi do hita sian waktu, materi, dohut gugu. Isarana hupema sa contoh. Molo manupahi do hita namardongat tubu, boru, bariban, punguan, nangale-ale. Tapi kirima ngaro hita manupahi persadariak kita, pasti rugi do hita. Suak songoni songoni do molo hula-hula do tulang. Tabuat do boras do ulus. Tonggo rugi kita di waktu materi do gogo persadariak kita bamolo mamora pamoro mi agak marmiak babaga mabayon na soba-sobana mungkin suang boras do ulus na binuam mi alai molo pugos do ba marbeha baheno tonggoy hamulate honot to syukurun dang na gabi kecewa hita sono gabi mga lului pangomoan alana na mangulahon na datok kita margati sori do makana dong hatai na tua nama dok si soli do si ada pari do gogo tapak na do tajomna rimnitahi do gogo na namar lapata di si ba si soli do tong anggo na mangulahon ada ton anggo songonod do pikiran muna tumagom mahamu unang mangulahon adat tumagom mahamu na somaradat bulus pida tu gereja si bakarulusi ate alana dang na mga lului pangomwak kita na mangulahon na daton. Kebersama do di bagasan dalihan na tuli.